Molweni basebenzi, igama lam ndinguMayibenathi Mcotshana. Kwakhona ndilapha nje ndizokwazisa into yobana uzazigcina njani ii-tools zakho zicocekile ukuze ukwazi uqala umsebenzi wakho. Yinto ebalulekileyo funeka siyenzile, funeka ufake isanitizer ezandleni. Xa ufake isanitizer ezandleni, unxibe ii-gloves ukuze ukwazi uthini, usebenzisa ii-tools zakho uziklina. Into eza kwenzeka ebalulekileyo iyi-one yile bleach. Le bleach lena kunesi siciko, esi siciko sikhonteyina amatispuni 3. Into efuneka yenzekile ke ngoku, funeka ufake phaya ngolu hlobo. Uzofaka phaya iziciko zibe zibini. Iziciko ezibini zenza amatispuni ayi-6 ukwenza bani? 1 liter. Uzokwenza ngolu hlobo. Nantsi eyesibini. Gqiba kwakho uzama uqikelela nje amanzi akho ukuze akwazi ukwenza ntoni, ukwenza la 1 liter. Ime ngolu hlobo. Into eza kwenzeka, ndiza kubonisa into yobana ii-tools zakho zaziklina kanjani, zonke ii-tools zakho zisebenzisayo. Kodwa ezi tools zinazo ii-tools, inxalenye yee-tools endinazo kufanele ndizisebenzise. Yenza ngolu hlobo. Oh, uqale uzamise udibane ibleach yonke namanzi la. Yenza ngolu hlobo, ufake phaya, thathe esibini, ufake phaya, thathe esithathu, ufake phaya. Ii-tools ezilolu hlobo, into ebalulekileyo funeka uyenzile, funeka uzifake iityubhenti, kodwa funeka zome kuqala. Njengoba ndisitsho kondithi uzifaka apha nje, funeka zivusile. Then ke ngoku into ebalulekileyo iyi-one ofuneka uyenzile ngenye, kufuneke uzame ukukhupha ezinye ii-tools ezilolu hlobo ukuze zikwazi ugcinekala zisafe. Funeka uzame uthini ke wena, uzakisha egeyithini, etrakini ngaphakathi, uzakishe zithini, zivuze ngolu hlobo zibe kanti uzokwazi uthini uphuma kumdaka. Ngoku into eza kwenzeka, ndiza kubonisa into yobana ii-gloves uzikhupha ngaluphi uhlobo. Glove yakho uyikhupha ngolu hlobo, ifumbathe uyibeke kanje, eyesibini uyikhuphe ngolu hlobo. Into eza kwenzeka, le glove lena funeka uzozifaka apha. Ngoku ndiza kubonisa enye into ekufuneka uyenzile ukuze ukwazi uthatha ukhupha imask yakho. Funeka uthathe isanitizer, wenze ngolu hlobo. Ugqiba kwakho khupha imask yakho ngapha, ibambe enye kweli cala, ibambe ngolu hlobo, uyifake apha. Into ekufuneke yenzekile, nokuzama ukhuseleka ungaspread ivirus. Enkosi.